Kichuro pilo tong se koten stame nang itu mana jo phalam la puan lo je pinia bangke east west Karbi Anglong jitu Congress District Committee hini lapen east west EPHLC jitu District Committee atumsi ini mai dorapet lo lapen lo so mai do kirapet ka karon ka nalo je nitu jitu alliance bangke confirm lo lapen tiket mukhata declare tang lo lapen la so nang li tum hoi pen pini bangke rada tum han ki pil de rada tum non bangke manghunang ne lo rada tum ka do ka ve jitu ki chong hong ding la swarni aphat je APHLC lapen Congress jointly BJP jitu Karbi Anglong arat phan ke chinek lapen Karbi Anglong arat phan jitu kipaphi lapen Karbi Anglong jitu ka do ka ve longle phelang corruption lapen longle ki jor lai ka do ka ve alam antame BJP phan kang ton ji ke badaji lai ka do ka ve ning alo BC in a party ta cherai lo je la ke BJP phan yong si nitu la hai pen stop nahi bon nahi pulote nitum alliance do pen si la ki unji po la sinona banke rada tu manghunang nelo Karbi Anglong rat tu la APHLC pen Congress tum banke alliance lo la sila alliance party phan Karbi Anglong long vote ki PG phan la pen vote pi pen BJP ki chok che antame kuson si mukirang jani kangsa yima la swani so ani si pini tumingi rapel lo la pen la dak banke APHLC itu chief mate president ka prangben ta ke Japan pu jai kathar dolo la pen pu Vikram Hanse dolo la pen la punili Arvinad banke West Karbi Anglong District Congress Committee president dolo la pu APCC pen General Secretary Subteron dolo ala pu ke tum XCM former president Dira Singh Rofi dolo la pen la pu ke nali tum chini lo je baithalang so prang former MLA lapen jado kabe hantak di APHLC lapen Congress long kicharia bang pu bang PC dadak dolo lapen nona bang ke lapu APHLC tum fansi alang tum alam thekane ye phala pot lo over to you Congress na tupen ningje at ason no ini kapachini tu galilo arni sihat na ningje at lo lapen matay do olo ka ningye Guwahati ta ningye lo labangso APHLC pen Congress Alliance ke do lake pukpelo lage latuke cemented lo lage pukpelo lage rata tum manguji akam ovelo lahelo nitu kapachini kang tum ke kopia pasin itu Alliance ke do ma lathike BJP itu anti people party lah tu rat atu birodhis lok sige claim alang litum sakorian ta pipedet lonon ke na sakori ki pilong ki pipedet japan ha assembly along si itum Karbi MLA tum dadak dolo direct ada pepas dia lapen ke itu sectional area arlo kali kapet pen akam dage claim dia phat alang litum SIU ke state act lake directly dakne implement uni lapen ST and SC Reservation Act 1978 promulgate chot nangji setanon ke dakta na pedokok lo na pedokok pe na jo ili tribal atu Karbi chot kheli lo tribal atu an tumanta itum sakori long wa bedet lo sakori long liete itum chingthur thek thela tu ke ne pudak ili tum tam tame government sakori kumat ni ahema bang kedu la so ahema bang si plang muchaji me muchaji somar tum ta la tum si lo pa por he un chaji non ili tum han
Usumar tum handa lupa po hi undi dia kam claim det lo. Lapen ke Master dumanda dormaha pipe cikloyon tropen batay silone ningkan isipen batay si ki cikloyon trok alang litum ancuce pen du unjima alang litum CMEM atau mga dormaha cepikam alang to mga kay kita alang litum bangge horki jun loksi 1000 ebom ador si ala tum ginam itu 25,000 jom si don upon lo que no pupila atema kahe no yanda pahinet lo 130 47 40 poisawan kun napin lo halada kili ilitum pen ka collect pensi ilitum ke jor long pen thengpi ke jor long pen koila distribute tuji pula tante ake joy lagi pinang ji kali poisa ke sakori hala kupumiyang di hala sige pi sakori pila te 40,000 sige lo let pen ke kokre ya pan si claim to long la mo chiklo ke la wan itu marata suatu man vila de jong si rata to man in hon putang te hala 40,000 ke la 1,250 si pichot pe potno rata patinya pada sini untuk te la pen not ilitum along lenta corporate sector lake atema monusmriti along ke tokdo monusmriti chapter 8 verse 416 417 na long taketok do hadake tribal atum ke apiso somar tawi to sa taketok do antela monuspriti ko piba si danale rock atike RSS atum lasika implement ange RSS atum si BJP pan ka sonai BJP atum RSS si non monuspriti alam danale lock nangele rock na ange Smriti RSS atau magkamyong sa kapave non iltum alliance ke doke BJP apan katharlip fort si apan si sakori ke doan tribal atau amhan Filonji Ohomia atau amhan Adivasi atau amhan lapen original Gorkha tom hansin itu pic. Okay. Anya nani tu mathaji aja tu. Ko basi ki piu net ko. Are pida education department along si 200 kaning ya prang 1,345 teachers appointment do. La pen non 215 pitu yela la prang 1,400 ta pitu etno. Until la so 1,000 Sakuri PG pukepu hala solar project si hadak si ke AG pu Sakuri 1,000 a Sakuri ke PG pu ande hala 1,000 3,500 3,400 4,000 a Sakuri long et hala pen pipe det pia pot londe allama manke lage solar project la pen non ason solar project anta lage long lege cho Georgia kam si ke claim atema RSS tumpulo
itum ke tribal tung ke thu che plang long le la tung ke hom poti che khang long le si ada ke tok tu la pot si la BJP tum la si implement kam ke klem ante la BJP tum han pe dam ju je tikke pa pe rem det de tikke ili tum government sakori talong le lo la pen ili tum amoni tum plang ta un elo ke plang e bat apialam lo elis an ke chulong ya pan ta ve det jinon la pen ave det pom lo itum plang olo po si chipu joy olo kenon di 247 crores apoysa ng lilo halada ko lebaran hada claim long li tar mane le itum long dun di halada lebaran ta bangha bihar pen Bangladesh pen si konan ni tum masih ande itu moni hatak talong dun di and then national wealth itu mana kan distribute along ta itu ke long nun de lu kopia por lo lake BJP itu makam lo lake itu mana piduk ya pan la pot si la so akam ke itu ke ning cerot kut masilo la pen non election hochi la bang ke claim nangi vote TP pen si ke claim nangi usi nilitu non APHLC la pen ke congress tu non itu celang pet manifesto tadi tum silam po manifesto lahat already kedotang itu bangke je aprang mena congress tumke itu standing jitu aprang da kurinen do 244 ke congress tum sikipi lapen non stame autonomous state approvision apa stame congress tum si aprang mena stand gipi lapen ladak amendment kui da congress itu alam ke pini ani tai theta neng dia hi alang tum non grassroots long ban pe ningje ta leve athe mala tum ke narendra modi la pe umit la tum ke ek matro ning chipi nang ba ke karbi anglong ara tum mang ke tuliram ronghang ke himontos biswa sharma isi chab laki alang phan lam hi bi hai he jane si pini dak tangka paisa economic drainage la pen kaman ta corporate tum han ki pije phansi alang tum ke kichisi la so jane si pini karbi anglong long le ba ke nili tum ka chini 1,52,000 bigha ba ke patanjali pen godrej ramdev baba pen itu andani ambani phan ki pitang lo labang non her jong 2026 la pe 2027 ang bong non long le ka do ka ve survey bong long le alo pisi ke doma minerals ko pisi ke doma halai rare earth element lahai antalang ko finding kurisi karbiang long le long an ing long an ta ki pajoni phansi alang tumke non bidikang ling gefem ha bor pung tarapung an tame rare earth element kiri dam long le arlo 2000 1500 ana bear kirisi non lahayan ta lam tumke ar long share rupee the kirisi company to banji pisi by 2026 27 report pa pita alo dak do lahe ke BJP yong si do pote phere meme long le ke chanche joine si long le ba ke jornang ne company to man pinang ne la so along le ba ke ICF TBC la dak si le to amni to man ke claim ke dam abar sai pc in economically alang to man pa sustain nai long le phelang ke jornang ya kam ave la halo no borpung tarapung ani sini tumda to war ke ponai ke hala pu natural resources to pi hala so natural resources adagar rat la penjong si BJP do bomlo polote lang roy lang jeng an takivir lo basi BJP ba ke kunu poi des tame ke pawang vedaji phansi radatum nang bang buji da po last chance ipil loje non duyong si kerembre polote karbi anglong ke siksak do po himanto biswa sharma has very blandly and clearly said that UCC no one can stop. He is going to introduce UCC lo introduce lo pote khai phan nang pavirji atwar si dolo lanta BJP ato do pro atum nananta amnek chingpu pelo protela tumke rat hotrulo karbi anglo rat phan ki pasung ya atwar si dam la halo ni tum rat phan ki pil pen ki puke halang ini tum chini ni la salam mangi bang thurin ji dan ning hang ban thurun po ide democratic country tum mangi di hang dunu ni bang thuri te thurpo
Alang lige lit song rong par tum long sige dun. Ang lit song